Halo semuanya, selamat datang di SNTech ID. Jadi kemarin gue baru aja beli keycaps. Nah ini dia keycapsnya. Nah keycaps ini berasal dari Pressplay, yaitu brand asal Indonesia yang fokusnya di bidang teknologi berbasis lifestyle. Nah kemarin mereka baru aja restock nih serial Ryoko series mereka, ada Shibuya dan Shirakawa. Nah kali ini gue bakal bahas yang Shibuya series. Pertama kita lihat dari packagingnya. Pressplay ini sangat giat dan kreatif dalam mendesain box ini. Dalam paket penjualannya, kita mendapatkan keycap cooler dan juga keycaps dengan layout full size. Jadi keuntungan kalian membeli set keycap dengan layout ini, selain kalian bisa menggunakan set keycap ini dengan keyboard full size, kalian juga bisa menggunakannya untuk berbagai macam layout lainnya, mulai dari 60%, 65%, TKL, dan juga layout lainnya. Dalam layout keycap full size ini, kalian mendapatkan keys yang biasa kalian temukan di keyboard full size, yang terdiri dari alpha keys, modifier seperti Enter, Alt, Shift, dan lain-lain, F-Row, Numpad, dan juga beberapa key lain, misalnya Shift dengan ukuran 1,75U yang biasa digunakan di layout keyboard khusus seperti 65%. Untuk desainnya bisa kalian lihat seperti namanya, Pressplay mengambil inspirasi dari salah satu distrik yang terkenal di Jepang, yaitu Shibuya. Bisa kita lihat dari adanya sublegend hiragana yang ada di alpha keys-nya. Spacebar-nya ini bisa kita lihat bermotif seperti zebra cross. Kemudian tersedia juga berbagai novelties yang bisa menambah nilai estetika dari keyboard kalian. Untuk profil yang digunakan di keycaps ini adalah cherry profile, yaitu profil yang biasa digunakan pada keyboard mekanikal yang harganya cukup tinggi, seperti Cherry, Daki, dan juga keyboard lainnya. Kemudian untuk build quality-nya, mereka menggunakan PBT yang cukup tebal dengan ABS, yaitu ketahanannya terhadap shining yang terdapat pada keycaps jenis ABS. Menurut saya keycaps ini sangat enak untuk digunakan karena menggunakan cherry profile. Untuk suaranya dibandingkan dengan keycaps stok ABS dari keyboard yang saya gunakan yaitu RK61, keycaps ini memiliki pitch yang lebih rendah karena bahannya yang lebih tebal. Berikut adalah typing test yang kami lakukan. Sayangnya, saya menemukan sedikit problem dengan proses produksi dari set keycap yang saya beli. Mungkin masalah ini hanya ditemukan pada set keycap yang saya beli. Masalahnya adalah tombol-tombol dengan ukuran yang panjang, misalnya Enter, Shift, dan Spacebar mengalami warping atau sedikit pembengkokan. Oke, jadi dengan harga 400 ribuan, kalian bisa mendapatkan keycaps dengan ukuran full size, dengan desain yang cukup menarik. Selain itu, keycaps ini juga menggunakan bahan PBT yang sistem ringnya sudah dice-up. Untuk kalian yang tertarik dengan Pressplay dan keycaps ini, kami menaruh link e-commerce dan sosmednya di kolom deskripsi. Like jika kalian suka dan dislike aja kalau kalian gak suka. Terima kasih.